Үйнөрөрө бүлге балаганы нуунаксыз күнүгөр дойдурдунан государственный дума выбора болар. Республикага ага сүз 11 выбордыр участоктор эллен колоста ныытыга булан нактык белемненер. Бутугунан Екатерина Мосова репортага. Ты хайсатын академиятын студентларын бүкүннерге кепсетер-кепсетилере, үллестер сонунлара эргиен келен госдума быбаргар тохтур. Этерге дылы көхтөөг итчат быбар тыыннан олорор. Ким хая кандидаты таларын быхарына сылжар. Гостыр участок полар бие бу учебный заведение полар, на бәйбеде же участок так полох пут, студенты барам бар голостых пут. Бастыкым выборды болан кандагара ответственность еген бар, онна кеги долгу ярагая бит. Казбир гражданин бары дагара выборда ахтар. Мен меха выбор берелер эттен ярын. Саха Сергер барытағы сүз 11 бывардыр участок тәрелен тұрар 34 территориядағы бывардыр комиссия үлелер. Беленге тұрғынан 600 сүрбе 5 тұхынша кеге ата сола коласта атчы спегер кері хаджар самы әлбәқ сүз 610 тұхынша бывардачы атчы Джакускай Коракка бар. Алло, здравствуйте. 790 бывардыр участок. 790 номердеяк бывардыр участокка сүнгүнен Джакускай Корат Ленин Октябрьский улсаларгар олорорджан коластыллар. Аксанара 2 тынчыктан таксам. Келерге өйдөтөр сырдатар листере таркаптар. Онтон бывар күн КН келбет жанга открепительный удостоверениялары береллер. Биха комплекс обработки избирательных бюллетеней денолот автоматизированный тохтурар биха урна. Инегнан хлор бо уже лара лоробот. Онатон бу субботага уже үлелерин бербеткелен уже бу искренняга комплекс бүтүлөрдө. Кабинка кең кон кийлерге удобный гана. Онна бу белем трафареттер кеталар. Онна лупалар кеталар кини бүлүтөнүн кийлен маннык уган бара. Бетин кандидатыгар белие турурар. Дробиларынан качақтақ жон коластыр бір аптырын толыры туханаларгар бүгірдік анал условияны білімнейлер. 118 нөмірді ақ бұбардыр үшастық бұл саңа тәрелебіт болан. Икі бүк әпейтнесті ақ. Қамығияға оған кейі үлелер. Территориальная избирательная комиссия бейтіні параллельный юреті ғаддер. Оны бюллетеннері бүкінерге лықтақ бұд. Быйыл Государственный Дума депутаттыра партия испегінен итенне бир мандаттақ округтарынан талылалар. Онын дойду парламенін 8 ыңырғылақ составын бағарарға 2 бүлетен толырылықтақ. Федеральный испег бүлетенін тұтан тұрауын. Манна бұ бүлетенге 14 партия келді. Онна бұ кіндер кен бұбардыр қамығы Российской Федерации кені жүребевкі үпітінен ол бұхытынан кені бәрәдігінен манна бұ бүлетенге келділер. Оноттан бұл бақынлық партияны өйіргітін көрін ғытыдығыр бұл квадраттарға бір қалашқын тұрарақты, бір ере қалашқыны. Өссе бір бүлетен сүрбет өрдіс нөмірді ақ Сақасырынағы бір мандатты ақ оқырықтан кандидаттары талығыға ананар. Манна ағыз кандидат аты сола сұрылласын жар. Ағыз адны мандатмек кедді. Оны келінлер бұл алфавит бұғытынан бұл бүлетенге келділер. Қас бірді кандидатты ғынан хетінлері ғырылды бұта, талбыт кандидатты ұтары квадратқа әме бәлет ұрылғақты. Сокуан бұғытынан бұғыр бүлетенігер марқы сұғырылар, бәчет ұрылар, қамығыя үкі шілене үлі баттыр. Өскетін бұғырдатшы бүлетенге қаз дәбелені тұрғыр бұд, әбетер бұғатын толарбатақ болағына жеңе суанан ағылар. Дағатан әттеққа бұйыл партиялары, кандидаттары бараларын ұтарабынден графа бүлетенге суақ. Да ағыс жастан дойды дүнен ұлақан солталақ политическая кампания сағаланыға. Республика үрдінен барыда ағыс 111 бұбардыр жастық қоластағыны ғытарға. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Сақат Левенеті, Чекускай.